Katanya kalau rekening selama 3 bulan tidak aktif akan dibekuin oleh pemerintah. Ya elah, itu kulkas atau pemerintah? Biasanya di mana-mana kulkas itu isinya daging, ikan, sayur. Nah, lah ini kok isinya duit rakyat. Simpan uang di rumah, di dompet nggak aman dari pencuri. Nah, kalau simpan uang di bank nggak aman dari pejabat.